görüyorsunuz. Tokat'ın Niksar ilçesinde önceki gün başlayan orman yangını 24 saate aşkın müdahalenin ardından kontrol altına alındı. Alevler 75 hektar alana zarar verdi. Rüzgarın da etkisiyle alevler 75 hektar alanı kül etti. Niksar ilçesine bağlı Serenli beldesindeki ormanlık alanda sabah saatlerinde başladı. Ancak rüzgarın da etkisiyle yangın kısa sürede büyüdü. Havanın kararmasıyla yangına müdahale daha da güçleşti. Manzara bu, manzara ortada yani. İnsanların cevizleri mevzleri hep yandı. Bağ, bostan her şeyi gitti adamların. Sizin ne kadar ceviziniz yandı? 600 tane cevizimiz yandı bizim. Müthiş bir rüzgar olması sebebiyle birden her tarafa birden sardı. Önce 30 veya 40 dekalık bir alanda başlamıştı. Bu rüzgarın da etkisiyle birden 1000 ve 2000 dönüm alana sıçradı. Alevler yayılınca destek ekipler istendi. Bölgeye Tokat, Samsun, Amasya, Giresun, Sivas, Çorum'dan takviye ekipler sevk edildi. Her geçen saat büyüyen yangına havadan müdahale ancak bir sonraki günün sabahında yapılabildi. Normalde helikopterlerin kiralama süresi Ekim ayı sonu itibariyle dolduğu için şu an helikopter mümkün değildi. Uçakta da herhalde bugüne yetişebildi, dün yetişemedi. Söndürme çalışmalarına vatandaşlar ve askerler de destek verdi. Saatler sonra kontrol altına alınan yangında 75 hektarlık ormanlık alan kül oldu. Olağanüstü zamana göre çok fazla bir rüzgar vardı. Gün içerisinde de rüzgar değiştiği için yangın büyüdü. Şu an 75 hektar alan zarar gördü. Yaklaşık 10.000 metreküplük bir orman envalı var. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.